Sepertinya aku masih 1 minggu ya, maksudnya sudah 2 minggu. Sudah mau 2 minggu. Sudah 2 minggu. Rabu nanti lo 2 minggu. Oh, Setelah itu anak saya nanti sekolah. oh. Sekarang nanti ibu mau. Dengan sila. Kok minta siang kenapa? Apa? Kok minta siang kenapa? Ini waktunya itu apa? Menyesuaikan dengan pekerjaan suami. PS-nya kan. Harus sesuai. Ya, Ini nanti kok kaki, nah ini lurus, nah itu kok lurus. Lihat. Terus nggak kesasar tak tidak? Nggak kesasar. Kemarin jadikan rumah Pak Di, paman. Ini nanti mampir. Ini nanti mampir lagi. Mampir lagi nanti. Insya Allah, bocah tapi Oh, dari sini? lumayan gitu. Dari sini Pak. Tebe lupa kan sedikit dong Pak. Pulang jam berapa ya? Mau asar pulang. Kalau belum kemana?